Ibe tingchua i lungtapenme ne namai gu kedeirei nsa Marasam News ne Zeme kune teiwang gai de lei. Sri Lanka gu President Gotabaya Rajapaksa ne tingkum 19 ge Easter bombing, Sri Lanka kedei ge intelligence official ramme Islamist terrorist heta sia ra tew ramme du hedau zai pelam chi ze mâ tew mak bambe du penui chu investigation tew gu lei ze sa lei. Easter bombing anui ne chi lei keramkeu hezie 21 tingkum 19 mai ge raki kechum Easter Sunday service ge Islamist terrorist ne suicide bombing tew ze mina 269 chai di lei ze chi lei. Chinese government ne sa ze Chinese kedei ge leusiname leusiki tatme COVID vaccine penui puipeu reheu kapkam mak tane â penui chu leusiki tat ra pheu ta de lei ze kacheu lei. Chinese government ne sa ze ningnui na du ningnui hungdi â COVID reheu kap kelo du lau ze peichi gai lei. Chinese government ne hingde kechibe tew ze heruang tat ra zai reheuki zai hechaiki supermarket tat ra COVID vaccine reheu kam makme du â gu ra pheu ra mak lei ze kacheu lei. Danish Siddiqui, India gu Reuters chief photographers, pe peipeu hetuadibe photo kapbe ge zai journalist ge lube ndikeu hezie 16 mai ge Taliban nai Afghanistan sipai hereitewbe live coverage seu gene kapchat ni lei ze kacheu lei. Danish Siddiqui, Indiame ruage railangbe tew ze Pulitzer Prize hetua ngambe peu de lei. Afghan official source ne sa ze pa ze namai kakge Afghan sipai nai Taliban hereitewbe live coverage mami bang bam gene kapchat ni kau lei ze kacheu lei. Pakenabe tew ze India gu nsa Marasam News ne teiwang gai de lei. Assam government ne keraibe kakge sa ze COVID vaccine reheu dose lona kaplume â mbeiwang dezai airport nai railway station ge COVID test tew ra mak lei ze kacheu lei. Kane zinai ndikeu hezie 16 mai ge government ne SPO, Special Operation Procedures kechibe peipat ze incoming passengers mbei nruiwangme leine COVID vaccine dose lona kaploi lu sedu airport ge zai railway station ge COVID test tew rai gu lei ze sa lei. Union Health Ministry gu report sai sui ze India ge COVID-19 rarit zimai positive test tewpatbe 38,949, zai COVID gene mina tew ze chai dime 542 chai di lei ze rang lei. Naka tew ze India ge active case load COVID gene nra ze bamme 4,30,422. European Medicine Agency, EMA ne sa ze India COVID vaccine, COVID reheu Covishield, Serum Institution of India ne teleupatbe European kedei ge authorization hang tew ra hang mâ du pei gai mak lei ze kacheu lei. Noble Prime Minister Narendra Modi ne zinai Chief Minister state serukme du video conference gene COVID rarit gu lam hedeu dam gai de lei. Aime state seruk ze Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Karnataka, Odisha, Maharashtra zai Kerala. Prime Minister Narendra Modi ne sa ze aime state seruk tai gene tettibe hechai kakge India gu COVID case 180 si â aime state seruk gene wang lei ze pa ne sa lei. Zai Kerala nai Maharashtra ge COVID rarit nrabe kibibi pepe ze pelung hereu lei ze pa ne sa lei. Prime Minister Narendra Modi ne Chief Minister state serukme du COVID-19 third wave pakechumbe wang mak ra hangge nting ze bam lau ze rang lei. Nagaland ge zinai COVID case kechibe test tewpatbe mina 132 runne lei ze sa lei. Kohima District gene 72, Mokokchung District gene 26, zai Dimapur District gene 18 lei ze sa lei. Nagaland Health Report ne sa ze COVID rarit gene mina chai dime tew ze pelane 516 chai de lei ze sa lei. Nagaland government ne zinai sa ze third phase of unlock pakechumbe let chu rai ra ndikeu hezie 18 gene kepaîkeu hezie 1 changbe let gu lei ze sa lei. Government gu spokesperson Kikho ne sa ze tourist pebâm yibe pie ra wangme COVID vaccine reheu lona kaploi lume â Nagaland gu ra pheu gu lei ze sa lei. Kikho ne sa ze lesiki class 11 peirei gene college ramme ndikeu hezie 16 mai ge let chu rai gu de lei ze sa lei. Dabe class ramme â kepaîkeu hezie 1 mai gene let chu rai gu lei ze sa lei. State Health Report, Manipur ge zinai COVID-19 positive test tewpatbe mina riaktew ze 1,128, zai COVID rarit gene chai dime tew ze mina 10 chai di lei ze kacheu lei. Chief Minister N Biren Singh ne ndikeu hezie 15 mai ge sa ze, Delta variant Covid rarit pezat kechambe Manipur ge case kebibi ze state government ne curfew ndikeu hezie 18 tingkum 2021 gene ndikeu hezie 28 tingnai mipui 10 curfew kai gu lei ze sandu gai de lei. Supreme Court Indiame gu hetuki hulangbe ne sa ze, Uttar Pradesh government du Kanwar Yatra Hindume gu tingkum ge holy pilgrimage ka'nchibe tebei tatbe Haridwar, Gaumukh, Gangotri ka'nchibe Ganga geuki ge hedui lu ra tatbe ze namai kum â peisau gai lau ze rang lei. Supreme Court ne sa ze heziemmena ringting â herasie kecham kechambe gu kaningbe suna hu lei ze kacheu lei. Supreme Court ne rang ze state government ramme du Kanwariya Hindume ka'nchibe tebei tat ra ramme du pheu gai se lau ze kacheu lei. Zai state government ramme du Supreme Court ne rang ze Ganga nggeuki gu hedui tankers ramme ge kai lu ze pebâm akak te kai ze nzi gai lau ze sa lei. Prime Minister Narendra Modi ne zimai ndikeu hezie 15 mai ge virtual inauguration Gandhinagar Railway Station teleu kechibe online gene letpat kai de lei. Gandhinagar Railway Station teleu kechibe peireige five star hotel la lei. Aipau five star hotel ge room 318 la lei. Pela leine tew ze crore 790 gu lei ze sa lei. Official source ne sa ze aipau hotel tingkum 4 teleu ge tei lei zai mata didibe India kedei gu tew rabe aigene tew gu lei ze kacheu lei. Prime Minister Narendra Modi ne zinai Aquatic Centre, Robotic Gallery, Nature Park, Science City, Ahmedabad ge letpat kai de lei. Aipau Aquatic Gallery ze India gene mak ze Asia ge du yilangbe akat lei ze Prime Minister Narendra Modi ne sa lei. Pau video ze Prime Minister Narendra Modi ne zinai Ahmedabad Science City letpat kaibe de lei, haimena pie nsam gai ra. जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान, जय अनुसंधान। हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के इस विजन को साकार करने के लिए अहमदाबाद स्थित गुजरात साइंस सिटी श्रेष्ठ और प्रमुख science centre of India के नए अवतार में आ रही है। केंद्रीय गृह मंत्री माननीय श्री अमित शाह के मार्गदर्शन में और माननीय मुख्यमंत्री श्री विजय रूपानी की सीधी देखरेख में विजिटर्स के लिए तीन नए शानदार आकर्षण तैयार किए गए हैं, जिनका लोकार्पण आज वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किया जा रहा है। एक्वेटिक गैलरी, यहाँ पर 188 प्रजाति के 11,600 से भी ज्यादा जलीय जीवों की झलक देखी जा सकती है। विजिटर्स समुद्री थीम पर आधारित मुख्य खंड में प्रवेश करेंगे। गैलरी का सफर शुरू करते हुए विजिटर्स 10 विभिन्न समुद्री क्षेत्रों की यात्रा से गुजरेंगे, जैसे कि Indian zone, Asian zone, African zone, American zone, oceans of the world और अन्य। मुख्य टैंक के अंदर बनी 28 मीटर की world class walkway tunnel visitors को समुद्र तल पर शार्क एवं अवशेषों के बीच चलने का अद्भुत अनुभव प्रदान करेगी। यहाँ बना अनोखा 5D theatre आपको रोमांचक और मजेदार अनुभव प्रदान करेगा। Robotic gallery, 11,000 square metre के विस्तार में निर्मित robotic gallery interactive gallery के रूप में अत्याधुनिक रोबोटिक टेक्नोलॉजीज का प्रेजेंटेशन है। यहाँ रोबोट की विशाल प्रतिकृति आपको प्रवेश द्वार पर ही कौतूहल और उत्साह से भर देगी। गैलरी की हर एक मंजिल पर अलग-अलग क्षेत्रों में रोबोट की उपयोगिता और लाभ का प्रेजेंटेशन है, जैसे कि medicine, agriculture, space, defence और दैनिक जीवन में रोबोट की उपयोगिता। अनोखा VR zone visitors को विशाल आभासी दुनिया के सफर में ले जाएगा। रोबोटिक गैलरी का सफर रोबोट कैफे की मुलाकात के बिना अधूरा है। यहाँ रोबोट शेफ खाना बनाएंगे और रोबोट वेटर्स आपकी जगह पर आकर खाना पेश करेंगे। नेचर पार्क, 20 एकड़ के विस्तार में फैले इस नेचर पार्क में mist bamboo tunnel, oxygen park, butterfly garden, colour garden, chess और yoga space, jogging track, walking track और बच्चों के लिए दिलचस्प भूल भुलैया भी है। विजिटर्स के अनुभव को आसान बनाने के लिए गुजरात साइंस सिटी द्वारा Aigene namai gu Marasam News kalua gai de lei, pi gai zai ngking gai nime lei ndu tua de lei, nggia ze like, share, subscribe tew gai lau.